lire un poème de Vénus Urigata qui vient de nous quitter. Ça s'appelle 4 août 2020, Beyrouth. Leurs appels soulèvent pierres et fumées. Ils demandent aux murs écroulés de leur rendre l'aïeul, l'enfant, le lit de la mariée. Sourds les murs, aveugles les fumées. Il faut donner du temps au temps, disent des fous connus pour leur grande sagesse. Avec quels bras soulever les murs? Avec quelles mains déterrer les vivants? Les torches qui éclairent le ventre de la terre la somme de rendre ce qu'elle a englouti. La terre rend le berceau mais retient l'enfant, le cartable mais garde l'écolier, la canne sans le vieillard, la machine à coudre mais pas la couturière. Torche, pelle, main, retrouve la chaise, mais pas celui qui y était assis. Aucune page du livre qu'il lisait n'annonçait la mise à mort de Beyrouth. Bâtiments soufflés, hurlements souterrains et gravats balayés avec les miettes du dernier repas. Les livres ont vieilli. Seuls survivants, les portraits au mur. Ils auraient roulé leurs enfants dans leur peau s'ils le savaient, les auraient plantés sur une terre plus fiable avec la complicité de l'herbe s'ils le savaient, se seraient enterrés de leurs propres mains pour faire croire à la mort qu'il y a plus mort qu'elle. Moins hébétés, ils auraient dit à ceux qui marchent que c'est la terre qui marche sous leurs pieds. Faut-il balayer les morts avec les gravats? Faut-il les livrer à la mer qui aboie aux portes? Ceux qui se souviennent parlent d'un silence rempli de vacarme, d'arbres tétanisés, de villes pétrifiées. 6 secondes. Les hommes tombés avec les murs, le feu avalé des pierres, des membres brûlés comme des tisons. Le pélican sur son rocher racontera ce qu'il racontera. Libre au monde d'y croire ou de douter. Assise face à l'évier où goûte ta vaisselle, tu penses à la terreur des arbres, au mutisme soudain de la Méditerranée. Les frontières se diluent dans ta vieille tête. Tu es à la fois ici et là-bas, sur les 2 rives de la Méditerranée. Tu fais partie des vivants qui piétinent une planète, soucieuse de remplir son vide avec des objets, des êtres, des cris, les avalent sans les mâcher, les crachent dans les cimetières. Les morts, c'est des soleils couchants, ils réapparaissent le lendemain, dit un allumé, mais personne ne le croit. Tu aurais rejoint ceux qui déterrent les vivants si tu n'avais pas une chatte à nourrir, une page à écrire, des herbes aromatiques à arroser, gourmand en eau, le basilic et la coriandre d'Anatolie. Moins atone, tu troquerais ton balai contre une pelle, déterrerais, reconstruirais, sans outils, sans matériaux, comme un chaman, avec ta seule volonté, sans quitter ta chaise. Mais tu n'es pas chaman. Tu n'appartiens à aucun pays depuis que tu habites 2 langues. Tu habitais la première, la seconde t'habite. Une rue de Paris débouche directement sur Beyrouth, disait ton rêve de cette nuit. On s'y engouffre, on se retrouve chez soi, pieds posés sur la table. Ta raison rétrécit à mesure que ton corps s'amenuise. Beyrouth a rapetissé, même dimension que l'écran de ta télé. Un cercle vide la lune qui éclaire les ruines. Un chien lui aboie dessus. La sirène d'une ambulance la fait tressaillir. Personne ne la retient lorsqu'elle disparaît. Poussière sur poussière. La lune, depuis que les pieds d'un homme l'ont foulée. Une vieille ne reconnaît pas son chat roussi par le feu. Une mère ramasse les pas de son fils sur le bitume, le reconstitue, ne meurt pas. Ordonne une femme à son mari. On ne démissionne pas de la vie. Comment séparer boue et chair, os et tiges de fer? Faire la différence entre ceux qui creusent la terre et ceux qui creusent leur poitrine à coups de poing. Où dormiront cette nuit les 300 000 sans logis? Y a-t-il encore un cimetière pour abriter les morts? Comment reconstituer la ville pulvérisée? Qui accuser? Port de Beyrouth, porte de l'enfer. Les engloutis invectivent les vagues. Les vagues avalent le sable crisse sous les dents du rocher. La solitude du rocher te renvoie à ta solitude. N'existent que ceux qui sont aimés. Ton corps, un trou dans l'air. Personne ne passe entre les gouttes de pluie. Personne n'est immortel. Joue collé au sol,
tu attends un signe. Le réconfort viendra des morts.